Үтүө күнүнэн, оҕолоор, бүгүн эмиэ өссө биир хартыынаны көрүөхпүт. Ханнык хартыынаны талбытый? Билим, билигин билгэ таҥха ыйа диэ. Онно сөптөөх хартыына баара буолуо дуо? Баран көрдүөххэ. Аай, наһаа интэриэһинэй Бүгүн маны көрөр эбит. Бу шаман диэн Иван Васильевич Попов уруһуйа. 1926 сыл. Ээ, бу ойуун олус кутталлаах. Хараҕын көрдөххүнэ дьиҥнээхтик урукка киирэн турар курдук. Оҕолоор, эһиги былыргы ойууннар тустарынан истибиккит дуу? Кинилэр айылҕаны кытта сибээстээхтэр, атын эйгэ нөҥүө киһини өтө көрөн эмтииллэр, кинини туох күүтэрин эрдэттэн билэллэр, куһаҕан тыынтан босхолууллар. Киһи итэҕэйбэт гына дьикти айдарыылаахтар. Ойуун таҥаһа маннык буолар эбит: элбэх сабырҕастаах, тимирдээх, ынах чуорааннаах. Кырарыгар тыас таһаарыахтаах эбит. Сорох тимирэ чаакаларын бүөлүүр, ойууну харыстыыр аналлаах эбит. Сүрүн туттар тэрилэ дүҥүр, дүҥүрү охсор маһа былаайах диэн эбит. Эһиги эмиэ төрүт культура уруогар үөрэппиккит буолуо. Худуоһунньук олус үчүгэйдик уруһуйдаабыт, сирэйин, хараҕын хайдах туттан турар. Хайдах эрэ наһаа кутталаах, чэ ойуун туһунан улаханнык саҥарбаппыт. Онон бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүүбүт, көрсүөххэ диэри.